Assalamualaikum. Merhaba. Hello teman-teman, apa kabar? Oke, kita lanjut lagi guys ke bagian selanjutnya. Oke, yang ke-11 itu sangat bersih. Mereka itu sangat bersih. Kalau orang Turki bilangnya titiz ya. Titis lah, ya nih oleh. Jadi sampai pintu pun dilap tiap hari, kadang tiap hari, kadang seminggu satu kali gitulah ya. Terus kan ada banyak yang bilang orang Turki nggak rajin mandi lah, seminggu satu kali lah. Enggak, di sini enggak semuanya kayak gitu. Nah, yang paling bikin aku kultur shock itu mereka itu benar-benar merhatiin kecantikan mereka gitu, maksudnya kayak bakem gitu, care mereka gitu, kayak wajah untuk rambut juga. Oh, masya Allah, mereka bersih sekali. Kadang ada yang mandi juga 4 kali sehari loh. Iya, itu makanya bikin aku kultur shock, karena orang-orang bilang kan orang Turki mah jarang mandi, katanya bau gitu lah. Enggak semuanya kayak gitu ya. Oke, tamam. Bilmiyorum Endonezya'da nasıl, Türkler nasıl algılanıyor bilmiyorum ama ya genelde 30 yaş üzerinde belki olabilir. İnsanlar titizlik ve temiz olmayan insanlar olabilir ama genelde 30 yaş altı genç kesim %90 yani çoğunluğu öyle yani yıkanmayı, temizliği dikkat eder. Ama genelde mesela bir insan gördüğün zaman temiz, pis olmayan insan görebilirsin. O da Türkiye'deki herkesin öyle olduğu anlamına gelmez. Evet, doğru. Ama pis insan da vardır yani. Ben görüyorum. Tuvalette elini yıkamayan, tuvaletten çıkınca elini yıkamayan. Evet. Ben görüyorum kendimi yani. Jadi emang ada juga orangnya kayak gitu guys, tapi nggak semuanya ya. Terutama orang-orang di sini itu masya Allah rapi-rapi banget, mereka wangi-wangi gitu. Oke, kita lanjut yang ke-12 yaitu pecinta bola. Ini juga pecinta bola nih. Grup apa, Kang? Fenerbahçe. Oh, Fenerbahçe, bis Fenerlis, kata selatan. Berlaku buat semua orang Turki gitu ya guys, mau perempuan mau laki-laki, mereka pecinta bola. Buat aku sih ini kayaknya no deh. Maksudnya di Indonesia enggak terlalu banyak melihat yang terlalu suka gitu, fanatik sama bola gitu. Türkiye'de insanlar biraz futbola çok fazla önem verdikleri için 2-3 tane kulüp var büyük. Çok fazla fanatik taraftarı oluyor. İstanbul Kulübü 3'ü de. Çok fazla taraftarı var. Çok fazla taraftarı olduğu için çok fazla çekişme oluyor. Biz çok fanatik bir insanız. Garip ya gimana? Çok var. Herkes futbolla ilgileniyor Türkiye'de. Endonezya'da da var ama çok fazla değil. Iya, di Indonesia juga ada, cuman karena keluarga aku sendiri nggak gitu, jadi bikin aku kultur shock juga di sini. Ternyata setiap orang, bahkan anak kecil pun mereka pegang setiap football gitu, football takema. Kita lanjut yang ke-13 yaitu pola tidur. Kenapa pola tidur? Karena waktu aku pertama kesini aku shock banget. Mereka itu tidurnya, aku kira paling lambat jam 11 gitu. Mereka kadang jam 2, kadang jam 3 malam baru tidur gitu. Kalau di Indonesia kan jam 9 aja udah kayak lambat banget gitu ya, udah larut-larut banget gitu, apalagi jam 11 gitu. Nah, terus bangunnya juga mereka kadang jam 9, kadang jam 12 siang gitu. Endonezya'da sabah namazı erken saatlerde oluyor. Akşam namazı da erken saatlerde oluyor. Yatsı da erken saatlerde oluyor. İnsanlar erken yatıyor. Erken kalkıyor, erken yatıyor. Pazarlara erken gidiyor. Bizim pazarlar 8'de 9'da açılıyor. Yani genelde 9 oluyor. Sabahın köründe kimse açmıyor yani. Gece de geç yatıyor insanlar. Yani böyle. Oke, kita lanjut yang ke-14 yaitu rumah. Di sini waktu pertama kali aku datang juga yang bikin aku shock itu rumah. Karena mereka kebanyakan tinggalnya di apartemen, nggak di rumah. Nggak kayak kita gitu satu tingkat atau paling banyak 2 tingkat. Mereka kebanyakan tinggalnya di apartemen. Kalau yang tinggal di satu tingkat rumah itu dibilangnya mustakir, mustakir ya benar. Nah, terus pas waktu masuk ke rumah itu di tiap rumah ada radiator gitu, ada penghangat ruangan. Karena mungkin ada musim dingin, ada winter di sini ya, jadi di tiap rumah pasti harus ada penghangat ruangan. Kalau di kita malah hawu ya, harus ada hawu gitu. Ya harus ada tungku di dalam rumah gitu. Şimdi Türkiye'ye geldiğinde garip gelmiş olabilir evler. Ama şehir hayatında olduğu için köylerde de benzer var evler. Ama aynı değil. Endonezya'da tek katlı oluyor genelde evler. Burada 4 katlı, 5 katlı, 10 katlı. Ama şehir merkezlerinde, Bandung'da, Jakarta'da, diğer başka yerlerde, gittiğimiz yerlerde Endonezya'da orada da yüksek katlı evler var. Yani ama genelde tek katlı evler. Burada çok katlı olduğu için çok garip geliyor. Bir de yapım farklı.
Oke, yang ke-15 itu bahasa. Tentu aja ini bahasa yang jadi pokok utama kultur shock kita ya di sini, bahasa makanan pasti. Nah, kalau bahasa ini kenapa aku bilang bahasa? Karena nggak semua orang Turki itu bisa bahasa Inggris, guys. Ya, jadi harus bisa bahasa Turki kalian kalau ke sini gitu. Jadi wajib kalian wajib belajar bahasa Turki sebelum kalian ke Turki. Jadi harus lancar banget bahasa Turkinya karena nggak semua bisa bahasa Inggris gitu. Cuman sedikit aja. Kalau di Indonesia mah kan bisa gitu bahasa Inggris. Yang kecil-kecil juga gitu. Tapi nggak semuanya sih. Türkiye'de çok fazla dil bilen yok. Yani genellikle eğitimle alakalı bu. İnsanlar da öğrenemiyor açıkçası. Ben de kendim mesela dil okudum ama çok fazla İngilizce veya başka dilleri öğrenme kapasitemiz biraz az yani. İnsanlar çok fazla dili öğrenmeye yönelmiyor. Kafası da ona şey yapmıyor, yönlendirmiyor. Türkiye'de Türkçe dışında çok fazla dil bilen yok yani açıkçası. Endonezya'da da yani köy kesimlerinde benzer ama yine insanların dil öğrenme yeteneği biraz da Türkiye'ye göre çok fazla. Dil öğrenmeye meraklılar. Meraklı. Meraklılar. Ama Türkiye'de 20 yılda geçse bence insanlar dil öğrenme şeyi olacağını düşünmüyorum. Oke teman-teman, untuk saat ini kita bikin video segini aja dulu ya. Kita lanjut lagi di part selanjutnya. Semoga kalian suka video kita. Oke, tunggu di part selanjutnya guys. See you later. Allah'a emanet olun. Hadi hadi.